Ustaz baca dulu berdasarkan Facebook dan ada satu soalan yang uh, tak sempat ditanya semalam. Ustaz baca itu dulu. Yang semalam ditanya. Ustaz, bagaimana dengan tangkal sufi yang diletak di leher orang sakit yang mengandung doa pada nabi-nabi dan orang-orang yang dah meninggal? Jazakallahu khair. Dalam bab tangkal ni kita akan bahas bab tersendiri yang namanya bab tamimah. Itu nanti kita akan jumpa dalam 2 minggu lagi insya-Allah. Tapi yang jelas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Inna tamaima syirkun." Tangkal azimat adalah syirik. Apalagi dipanggil dengan tangkal sufi yang terletak di leher orang yang sakit yang mengandungi doa-doa kepada Nabi dan doa kepada orang-orang yang telah meninggal dunia. Doa kepada Nabi setelah baginda wafat. Doa dengan menyebut nama-nama wali-wali yang telah meninggal dunia. Syirik hukum. Inna tamaima syirkun. Tangkal azimat adalah syirik. Jangankan minta pada Nabi, menurut ulama akidah, kita gunakan tangkal dari ayat-ayat Quran lalu digantung pun tak boleh. Sebab Nabi menyebut secara umum, segala bentuk tangkal azimat adalah syirik, termasuk di dalamnya, kata ulama akidah, tangkal azimat yang dibuat daripada ayat-ayat Quran. Ayat Quran sebagai syifa bila ayat Quran itu dibaca, bukan ditulis. Cukup, itu jawabannya. Yang kedua, yang pertama untuk hari ini, apa pandangan Ustaz Al-Quran dibaca dengan air, dengan harapan menyembuh penyakit? Ustaz dah baca semalam. Ustaz ada sebut di dalam kitab Ustaz, "Alish nafsak bil Quran." Rawatlah diri anda dengan Al-Quran. Adalah menjadi amalan para sahabat. Bacakan ayat Quran pada air, lalu diberi minum orang yang sakit, tidak jadi masalah. Ini dibolehkan insya-Allah. Ini dibolehkan insya-Allah. Cuma yang Ustaz pernah sentuh sebelum ini, apabila sekian banyak air botol diletak, puluhan atau ratusan anak-anak tahfiz membaca Quran, lalu dijual. Ini yang Ustaz cenderung mengatakan, itu jangan dibuat. Sebab itu bermakna kita telah komersialkan ayat-ayat Al-Quran. Tapi kalau untuk peribadi, anak cucu sakit, kita bacakan pada ayat Quran pada air, suruh dia minum, sapukan di mukanya, insya-Allah dibolehkan. Ini amalan para sahabat. Juga menjadi amalan imam-imam mazhab yang 4. Wallahu a'lam. Yang kedua, Assalamualaikum Ustaz, minta Ustaz beri panduan untuk kita menjadi insan yang betul-betul cantik menurut pandangan Islam seperti yang dimaksudkan dalam ayat akhir surat At-Tin. Akhir surat At-Tin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sesungguhnya kami telah jadikan manusia dalam bentuk yang paling cantik. Nah sekarang yang bertanya ini minta panduan yang betul-betul cantik menurut pandangan Islam. Agar kita menjadi insan yang betul-betul cantik. Ustaz dah jelaskan semalam, cantik manusia bukan dari sudut rupanya. Cantiknya manusia bukan terletak pada banyaknya duitnya. Cantiknya manusia bukan terletak pada tinggi pangkatnya, kedudukannya, statusnya. Cukuplah panduan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau mau jadi orang yang cantik di mata Tuhan, mungkin itu yang dimaksudkan.
Senang saja. Sabda Nabi riwayat Imam Muslim. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah tidak lihat pada rupamu, juga tidak lihat pada duitmu. Walakinna Allah, tetapi Allah melihat ila qulubikum wa a'malikum. Yang Allah lihat adalah hatimu dan amalmu. Hati maknanya imanmu mantap atau tidak. Amal maknanya awak lakukan tak suruhan Allah, jauhi tak larangannya. Itu yang Allah lihat. Itu sebabnya kita yang dicipta oleh Allah tidaklah begitu handsome. Tak usah kecil hati. Kita yang dijadikan oleh Allah hitam, tidak putih. Pesek macam ustaz ini. Tidak mancung. Jangan fras. Sebab yang Allah lihat itu bukan pada rupa, juga bukan pada harta. Yang Allah lihat pada hati, dan Allah lihat amal kita. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut setelah itu, summa radadnahu asfala safilin. Kemudian manusia yang begitu cantik akan kami humban di kerak neraka, illa, kecuali. Apa yang dikecualikan tidak dihumban dalam api neraka? Illal ladzina amanu, iman. Betul tak iman itu letaknya di dada, dalam hati? Wa amilus salihat, dan amal saleh. Ini yang disebut oleh Nabi. Yang Allah lihat itu hatimu dan amalmu. Yang kedua, kalau Ustaz boleh sebut, juga Ustaz ada sebut semalam, sesuai dengan topik pembahasan beberapa bulan yang lalu, ada manusia yang lebih sesat dari binatang. Berdasarkan ayat 178 Al-A'raf. Mengapa mereka lebih sesat dari binatang? Diberi mata, tak mau lihat kebesaran Allah. Diberi telinga, tak mau dengar ayat-ayat Allah ditafsirkan. Mempunyai akal, tak mau difikirkan akan kebesaran Allah. Tak mau kenal Allah. Apa kata Allah? Ulaika kal an'ami bal hum adall. Ulaika humul ghafilun. Manusia yang punya ciri-ciri seperti itu bagaikan binatang ternak, bahkan lebih sesat dari binatang. Mereka adalah orang-orang yang lalai. Jadi ingin jadi insan yang cantik, mantapkan iman dengan akidah yang betul, pertingkatkan amal saleh sesuai dengan bimbingan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita akan cantik. Ustaz buat contoh mudah saja. Bilal dengan Abu Lahab, mana lebih handsome? Mana lebih banyak duitnya? Mana yang punya status? Abu Lahab. Namanya Abdul Uzza, dipanggil Abu Lahab karena wajahnya berseri-seri. Lahab maknanya menyala, berseri-seri. Dia handsome. Dia kaya, punya isteri yang sangat kaya, namanya Ummu Jumail atau Aura. Kerjasama suami isteri menentang Rasulullah. Bilal, hamba abdi. Dia tidak handsome, berasal dari Afrika. Malah lebih daripada itu, Abu Lahab punya kelebihan yang tak ada pada Bilal. Dia adalah uncle-nya Rasulullah, insan yang paling dicintai oleh Allah. Dekat dengan Rasulullah. Tapi tempatnya confirm dalam neraka. Saya selana ranza talahab. Allah akan lempar Abu Lahab dalam api yang bernyala-nyala. Mengapa begitu? Dia handsome, dia kaya, dia punya status, dia juga uncle-nya Rasul. Karena dia tidak ada iman dan tidak ada amal saleh. Itu saja. Yang ini yang dimiliki oleh Bilal, dan iman dan amal saleh dimiliki oleh Bilal.
Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya, "Bilal, apa amalanmu?" Bilal bertanya, "Mengapa Tuhan tanya begitu?" "Sebab ketika engkau berjalan, aku dengar suara langkahmu mirip-mirip dengan selangkah orang dalam syurga ketika aku diperlihatkan oleh Allah pada malam Isra dan Mi'raj." Itu sebabnya berdasarkan kisah ini, maka muncullah satu kaedah yang diperkenalkan oleh para ulama. Al-qurbu fil ansabi la yanfa' ma'al bu'di fil asbabi. Kedekatan dari sudut keturunan tidak ada manfaat kalau jauh daripada sebab. Dari sudut kedekatan dengan keturunan, Abu Lahab dekat dengan Nabi, angkelnya Nabi. Nabi itu anak saudara Abu Lahab. Beza dengan Bilal. Tapi pada Bilal ada sebab-sebab yang melayakkan dia masuk syurga, iaitu iman dan amal saleh. Oleh sebab itu, anda yang berketurunan Habib, Syarifah, tolong jangan terlalu bangga dengan gelaran tersebut. Anda yang ada gelaran Wan, Ni, Raja, Tengku, Tuanku. Sebab dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man abtala fi amalih lam yurfa' lahu nasabuh." Atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Orang yang malas beramal, keturunannya tidak akan dapat mengangkat derajatnya. Walau macam manapun keturunannya. Amal yang paling menentukan. Siapa yang malas beramal, gelarannya tidak akan dapat mengangkatnya dalam pandangan Tuhan. Walaupun dia ada Tan Sri, walaupun dia ada Tun, walaupun dia ada Datuk Sri, dan. Semua gelaran itu tak ada gunanya kalau orang tersebut malas beramal. Ustaz, kira cukup panjang jawaban Ustaz dalam hal ini. Cantik pertanyaannya. Macam mana agar kita jadi insan yang cantik di mata Tuhan? Iman dan amal saleh. Kita teruskan. Pertanyaan yang kedua. Bagaimana pula Ustaz bila seseorang mendengar atau mendapat rawatan dengan seorang ustaz dengan kaedah rawatannya cara Islam, tetapi dia mengatakan orang kita ada orang dampingan seperti lambat mendapat jodoh, lambat dapat kerja, tak boleh tidur. Apa pandangan Ustaz? Hadirin dan hadirat, bila yang dimaksudkan Ustaz tersebut, pada setiap kita ini ada pendamping. Ustaz tersebut mengatakan ada orang dampingan sehingga lambat jodoh. Setakat orang dampingan ini, jika yang dimaksudkan dengan qarin, qarin maknanya pendamping. Itu sebabnya ada istilah haji qiran. Qiran maknanya bersamaan, haji dan umrah. Kita buat haji qiran bila kita niat serentak haji dan umrah. Kalau haji itu tamatuk, kan umrah dahulu baru haji. Kalau haji itu ifrad, kan maknanya haji dulu baru umrah. Qiran berdampingan, bersamaan. Itu qiran. Qarin pula syaitan yang senantiasa berdampingan dengan manusia. Yang itu tidak salah. Tetapi apabila yang dimaksudkan itu
Orang tersebut susah dapat kerja, orang tersebut susah dapat jodoh disebabkan sihir, itu ada kemungkinan. Sebagaimana yang kita sebutkan tadi, sihir itu wujud. Dan jenis-jenis sihir itu termasuk sihir pemisah, sihir susah dapat jodoh, termasuk. Dan itu Ustaz tidak dapat jawab sebab Ustaz bukan pakar itu. Tapi dari sudut adanya, memang ada. Cuma ingat selalu, sihir tidak dapat memberi kesan dengan sendirinya kecuali dengan mendapat izin Allah. Dan izin Allah tadi ada dua macam, izin kauniyah qadariyah atau izin syar'iyah. Bukan terjadinya sihir itu karena izin syar'iyah, sebab Allah memang larang sihir. Selanjutnya, Assalamualaikum Uday, jika seseorang pernah terlibat dengan tukang sihir karena kurang ilmu, adakah ada pandangan atau pendapat yang mengatakan perlu membayar fidyah sedekah karena perbuatan tersebut? Terima kasih. Nah, bila kita terlibat dengan sihir, sedangkan kita tak tahu, tak ada istilah fidyah. Setahu Ustaz, fidyah ini untuk puasa. Atau kafarat. Itu untuk sumpah yang disengaja atau nazar yang tak dapat dilaksanakan. Adapun sihir, tak ada istilah fidyah. Yang ada hanya tobat. Bagus juga kalau Ustaz beritahu di sini. Orang yang mempunyai akidah yang mantap, dia ada 3 prinsip. Ingat selalu. Berdasarkan pembacaan Ustaz, ada ulama akidah mengatakan orang yang akidahnya mantap dalam hidupnya, mereka ada 3 prinsip. Bila dapat nikmat, dia akan syukur. Syukur nikmat. Bila dia dapat musibah, dia sabar menghadapinya. Menunjukkan orang itu mantap imannya. Dan yang ketiga, apabila dia melakukan kesalahan atau dosa atau maksiat, dia segera taubat. Nah, oleh karena orang tersebut telah terlibat dengan sihir, apalagi ketika itu dia tak tahu, tak punya ilmu, dia tobat, bukan fidyah. Dan tobat dari sihir ini, karena sihir dosa besar, ada 3 syaratnya. Tobat nasuha, jangan datangi lagi bomo tersebut. Yang kedua, menyesal karena dulu jahil. Dan yang ketiga, berazam untuk tidak ulang lagi pada masa hadapan. Ustaz ada sebut pada penghujung buku 1. Doa, Allahumma inni a'udzubika min an usyrika bika syai'an a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ya Allah, aku mohon dilindungi oleh Engkau daripada syirik yang aku ketahui, dan aku mohon ampunan-Mu ya Allah daripada melakukan syirik sedangkan aku tidak mengetahui. Baca doa itu selalu. Yang penting taubat nasuha, bukan fidyah. Selanjutnya, Assalamualaikum Uday, apa hukumnya percaya kepada kiraan tarikh lahir? Percaya pada tanda-tanda pada tubuh badan seperti tahi lalat dan sebagainya, sebagai membuat penentuan tentang perangai, nasib, rezeki dan masa depan seseorang. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih Uday. Hadirin dan hadirat, memang ada yang berpendapat begitu.
Bila lahir bulan ini, dia akan jadi orang yang macam-macam begini sifatnya. Bila ada tek lalat di sini, dia akan jadi orang yang begini. Bagi ustaz, itu ramalan yang dilarang oleh agama. Sama ada ramalannya itu betul atau tidak, menghubung kaitkan tarikh lalat, menghubung kaitkan tarikh lahir, menghubung kaitkan ini dan itu dengan future, syirik hukumnya. Kalau kepada ustaz ditanya, boleh tak ustaz? Tak boleh. Tak boleh. Begitu juga menurut kiraan retak-retak jari, telapak jari. Oh, kalau macam ini retak jarimu, awak ni tandanya murah rezeki. Syirik. Ustaz punya pandangan macam itu. Apa sebab? Syirik sangat berbahaya sehingga Nabi kata, hindarkan syirik. Walaupun sebesar kaki semut. Walaupun sebesar kaki semut. Hindarkan syirik. Maksudnya walau kecil macam mana pun. Sebab perkara future, tak ada yang tahu kecuali Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam Pak Ustaz, jika seseorang terkena sihir sampai berpuluh-puluh tahun tidak sembuh, walaupun dia telah berusaha melakukan apa yang telah disarankan syarak, seperti Ustaz jelaskan tadi, adakah ini merupakan takdir Allah kepadanya? Mohon pencerahan Ustaz. Jazakallahu khairan Ustaz. Ya, kita dah belajar dah. Kita dah belajar dalam ilmu akidah, iman kepada takdir. Ada namanya takdir azali, ada takdir umuri, ada takdir hauli, ada takdir yaumul mitsaq, ada takdir yaumi, ada takdir mubram, ada takdir muallaq. Terlalu luas kalau Ustaz nak bahaskan bab itu. Tapi yang jelas, takdir azali, yang Allah dah tahu dah sebelum orang itu lahir lagi, dia akan terkena sihir. Bertahun-tahun tak sembuh sampai membawa mati. Allah dah tahu dah. Takdir itu memang tidak akan boleh dirubah. Cuma kita tak tahu dalam ilmu Allah. Kita disuruh berusaha. Sebabnya Allah berfirman dalam Al-Quran, wa idza maridtu, apabila aku sakit, wa huwa yashfi, dialah Allah yang akan menyembuhkan. Ustaz ditanya oleh seseorang yang terkena sihir. Dia selalu memikirkan siapa yang telah buat. Memikirkan siapa yang telah buat. Dan ada bomo yang beritahu orang itu yang buat. Membuat dia akhirnya tidak berbaik-baik dengan orang tersebut. Padahal itu kawan baiknya. Nasihat Ustaz, jangan percaya dengan ramalan. Apalagi sampai memberitahu siapa yang menyihirkan kita. Ini semua permainan syaitan. Apalagi dihubung kaitkannya, yang menyihirkan kamu itu mak mertuamu, yang menyihirkan kamu itu istri keduanya, dan. Syaitan memang suka kita putus silaturahim. Di situ dia masuk. Daripada dia terus tak boleh tidur memikirkan, lalu Ustaz nasihatkan, sebaiknya puan jangan fikirkan yang lalu. Ini salah satu ciri-ciri orang yang beriman, orang yang tidak dapat dilekakan atau dilalaikan, mereka selalu memikirkan future. Bila memikirkan future,
orang yang menyihirkan kita, dia nanti amal-amal salehnya semuanya Allah akan transfer kepada kita. Sebab kita termasuk orang yang dizalimi. Tidak happy ke mendapat ganjaran dari orang yang suka sihir kita? Satu, dia akan merana nanti. Kita akan bahagia. Terus memohon kesembuhan daripada Allah. Itu sebabnya orang yang mantap akidah, dia akan ucap Alhamdulillah bukan sekali, sampai 4 kali. Ustaz dah pernah jelaskan perkara ini. Pertama, apabila kita disihir orang, kita menderita, Allah ampunkan dosa-dosa kita. Sebab Nabi bersabda, tidak seorang pun yang dapat sakit kecuali Allah ampunkan dosa-dosanya walaupun tercucuk selumba di kulit arinya. Dan ada alasan bagi Allah. Betul tak pengampunan dosa itu perlu disyukuri? Alhamdulillah pertama. Alhamdulillah yang kedua, menandakan Allah sayang kita, bukan benci kita, sayang kita. Sebab Nabi bersabda, innallaha idza ahabba mar'an ibtala. Sesungguhnya Allah apabila sayang pada seseorang, diujinya orang itu. Anggap saja orang sihir kita itu sebagai ujian. Tapi itu menandakan Allah sayang kita. Yang ketiga, kita berpeluang untuk sabar. Sabar. Dan sabar sangat tinggi ganjarannya di sisi Allah. Lihat ayat 10 surat Az-Zumar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya Allah akan beri ganjaran pada orang yang sabar bighairi hisab. Ada 2 makna bighairi hisab. Masuk syurga tanpa hisab. Satu. Yang kedua, Allah akan beri ganjaran bighairi hisab, maknanya unlimited. Tidak ada limitnya karena sangat banyak. Tak perlukah ucap Alhamdulillah. Ketiga. Yang ketiga, yang keempat, musibah yang menimpa kita tidak mendatangkan dosa kepada kita. Bukan. Yang berdosa itu orang yang menyihir. Bila bab ini namanya musibah dunia saja, bukan musibah agama. Musibah agama ni, contoh mudahnya antara Yusuf dengan Zulaikha. Zulaikha ajak berzina dengan Yusuf. Dosa Zulaikha itu dosa. Sebab itu musibah agama. Yusuf diancam akan masukkan dalam jil, dalam penjara bila tidak ikut kehendak Zulaikha karena dia isteri penguasa zaman itu. Yusuf bersedia masukkan dalam penjara. Masuk penjara, ini musibah dunia, tidak ada apa-apa dosa. Yang dosa ni musibah agama. Orang yang menyihir itu yang kena musibah agama. Dia akan menerima dosa. Dan kita pula yang disihir merana ini hanya menerima musibah dunia, dan musibah dunia ini tidak mendatangkan dosa, malah segala amal salehnya Allah transfer kepada kita. Ini maksudnya kita hendaklah senantiasa berbaik sangka kepada Allah dan ingat perkara-perkara itu supaya kita boleh terus survival. Andai kata berakhir dengan kematian, syurga menunggu kita di akhirat, insya-Allah. Sekali lagi, prinsip dalam akidah, bila dapat nikmat, syukuri. Bila dapat ujian, musibah, sabar. Dan bila terlanjur buat dosa, segera taubat pada Allah Azza wa Jalla. Pak Uday yang dihormati, apakah bacaan yang sebenar dibaca
semasa duduk antara dua sujud yang diajar oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maaf jika soalan ini tak sewajarnya ditanya di tempat ini. Jazakallahu khairan. Di dalam buku-buku kitab salat sangat banyak dijelaskan bacaan antara dua sujud itu, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wa'afini wa'fu anni. Itu bacaan yang popular. Ada juga yang membaca Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah. Pun ada juga riwayat yang lain. Tidak ada jadi masalah. Amalkan apa yang sudah kita biasa. Kalau tidak hafal pun baca Astaghfirullah, Astaghfirullah beberapa kali pun boleh. Yang penting tumakninah. Berhenti sejenak. Yang ketujuh, Siti Syahira. Salam Pak Ustaz. Soalan saya, adakah sihir atau gangguan jin boleh terkena pada kanak-kanak? Ya. Nabi SAW bersabda, siapa yang azankan di telinga kanan baby yang baru lahir dan qamatkan di telinga kirinya, dia akan terhindar dari Ummu Sibyan. Ummu Sibyan ini di antara syarahannya, maknanya syaitan. Yang kadang-kadang dalam bentuk cicak, yang kadang-kadang berada di atas shilling. Itu sebabnya anak-anak suka menangis. Dan bila menangis selalu melihat ke atas. Itu sebabnya kata para ulama, sebaiknya bila anak suka melihat ke atas dan menangis, karena dia takut melihat Ummu Sibyan. Ummu Sibyan ni, itu ibu. Sibyan ini kanak-kanak. Ibu kanak-kanak. Jadi, dinamakan syaitan itu yang suka mengganggu kanak-kanak ini Ummu Sibyan. Sebabnya, caranya, perlu anak tersebut gendong, jangan biarkan matanya melihat ke arah shilling. Biar ke bawah. Dia akan diam insyaAllah. Sekali lagi, syaitan bukan hanya mengganggu orang dewasa, tapi juga kanak-kanak. Itu sebabnya kata Nabi, iftahu sima'a sibyanikum biqauli la ilaha illallah. Bukakan pendengaran babymu yang baru lahir mula-mula dengan la ilaha illallah. Itulah kalimat yang ada di dalam azan dan qamat. Kita protect dia. InsyaAllah bila kita protect dengan la ilaha illallah, anak kita tidak akan diganggu oleh syaitan. Sekali lagi Ustaz ingin ingatkan, bukan dengan beli di Mekah kalung dari emas, Ayatul Kursi, lalu dikalung. Bukan begitu. Ayat Quran menjadi berperanan sebagai protection bagi kita bila dibaca, bukan dikalungkan, bukan dijadikan tangkap, bukan. Salam Pak Ustaz, bolehkah berobat dengan orang yang dikatakan bersahabat dengan jin Islam atau istilah orang kita orang bunian? Tak boleh. Tak boleh menggunakan khidmat jin. Sebab jin itu adalah penipu. Nabi SAW pernah bersabda, cara syaitan menggoda manusia, bila 100 yang dia ingin goda, 99-nya yang baik-baik belaka disuruhnya. Kecuali yang satu. Dia mau kita dengar cakap dia. Bila dengar cakap dia, walau 99 kebaikan yang dia suruh kita buat, semuanya terhapus, cancel, gara-gara percaya cakap syaitan. Hati-hati. Ahlus Sunnah wal Jamaah berpendapat, kita tidak boleh
bekerja sama dengan orang bunian istilahnya atau jin, walaupun dia mendakwa sebagai Muslim. Jin ada Islam, ada kafir. Hadirin dan hadirat, tolong fikir. Kita manusia dengan manusia saja boleh tertipu padahal itu nampak. Boleh tertipu tak A dan B? Sesama manusia. A boleh tertipu tak? Pandainya dia bercakap. Padahal B itu kita nampak. Syaitan tak nampak. Dia boleh katakan bahwa dia itu Muslim. Mungkin boleh sampai ke peringkat Muslim yang taat. Padahal dia syaitan. Padahal dia iblis. Na'udzubillah min zalik. Jangan. Ustaz, bagaimana orang memakai wakaf di rumah? Maaf, memakai wafak di rumah. Dikatakan sebagai benteng daripada gangguan syaitan. Tapi yang melindungi sesuatu Allah juga. Ini sebagai usaha. Bagaimana Ustaz? Umpamanya makan obat, sekedar usaha yang menyembuhkan Allah jua. Apa bezanya? Bagus. Pertanyaan Safar, Otai Safar. Bagaimana Ustaz orang yang menggunakan tangkal atau wafa, satu kitab tertentu yang ditulis untuk menghindar daripada sihir. Tapi dia yakin bahawa yang menyembuhkan dia adalah Allah. Bukan wafa, bukan tangkal. Dengar baik-baik penjelasannya. Islam adalah agama yang dibina di atas asas prinsip sebab musabab. Dengan sebab minum air, bismillah. Minta maaf, Ustaz, minum sekedar nak explain. Sebab dalam agama ada dua. Kalau tadi kehendak ada dua, kehendak kauniyah qadariyah dengan kehendak syariah, sebab yang kita perlu ambil untuk mendapat natijah yang dipanggil dengan sebab musabab, cause and effect, ada dua. Ada namanya sebab tabi'i, ada sebab syar'i. Sebab tabi'i ini tabiat, natural. Bila haus, minum. Bila hilang dahaga, yang menghilangkan dahaga siapa? Allah. Namun sebab perlu tak dilalui terlebih dahulu? Minum, perlu tak? Perlu. Ini namanya air sebab tabi'i. Bila lapar, makan. Bawa makanan ke mulut, kunyah dan telan. Bila datang kenyang, siapa mengenyangkan? Allah. Bukan makanan. Namun makanan perlu tak? Perlu. Karena dia sebab untuk kenyang. Bila sakit, berobat. Bila sembuh setelah makan obat. Yang menyembuhkan siapa? Allah. Namun obat perlu ditelan. Ini namanya sebab tabi'i. Satu lagi namanya sebab syar'i. Sebab syar'i sungguh banyak. Iaitu sebab-sebab yang disebut oleh syarak. Apa contohnya Pak Ustaz?
awak ingin murah rezeki dan panjang umur, hubungkan silaturrahim. Tertera dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Man sarrahu ayutala fi umri aw yusa'alahu fi rizqih falyasil rahimah. Siapa yang ingin panjang umurnya dan murah rezekinya, hendaklah dia menghubungkan silaturrahim. Kita tak tahu apa kaitannya silaturrahim dengan panjang umur dan murah rezeki. La taj'alu buyutakum qubura innal baita tuqra'u fihi suratul baqarah la yadkhulu syaitan. Hadis sahih. Jangan biarkan rumahmu sunyi senyap seperti kuburan. Sesungguhnya rumah yang dibaca surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Oleh sebab itu, kalau takut diganggu oleh syaitan, takut diganggu sihir masuk, baca surat Al-Baqarah. Paling kurang ayatul kursi. Paling kurang 3 qul. Itu semua ayat Quran. Lebih-lebih lagi, kalau kita baca sedikit demi sedikit, walaupun seminggu, surat Al-Baqarah. Sebab itu disebut oleh Nabi sebagai usaha untuk terhindar daripada sihir. Boleh tak? Boleh tak minum air bila haus? Boleh tak makan sesuatu bila lapar? Boleh tak berobat dengan sesuatu apabila kita sakit? Boleh. Sama ada sebab syar'i atau sebab tabi'i. Nah, bila kita gunakan wafak, bila kita gunakan tangkal, supaya terhindar daripada gangguan makhluk halus, kita hendak kategori ke dalam tangkal itu, wafak itu, ke dalam sebab tabi'i atau syar'i. Tolong jawab. Tabi'i ke atau syar'i? Jawabannya, bukan tabi'i, bukan syar'i. Disebabkan karena bukan tabi'i, bukan syar'i, hukumnya haram. Bila kita haus, kita minum air. Allah memang jadikan air itu sebab untuk menghilangkan dahaga. Kalau kita lapar, kita makan. Allah memang jadikan makanan itu sebagai sebab untuk menghilangkan lapar. Kalau kita pening, kita makan painkiller atau Panadol. Itu memang menurut penyelidikan, dia dapat menghilangkan sakit kepala, migraine. Lalu tangkal, menurut syarak saja hukumnya syirik. Syarak. Apa kaitannya tangkal? Pernahkah Allah jadikan tangkal untuk penyembuhan atau perlindungan daripada? Tidak. Tabi'i tidak, syar'i tidak. Itu sebabnya hukumnya syirik. Ustaz buat contoh. Sebagai suami, perlu tak berusaha mencari rezeki untuk menyara isteri dan anak-anak, keluarga? Wajib tak? Wajib menyara anak isteri. Bolehkah seseorang berkata, saya wajib menyara anak isteri, cuma saya tahu rezeki itu Allah yang bagi, cuma cara saya dengan mencuri, cuma cara saya dengan rasuah. Saya tetap tahu yang memberi rezeki pada saya adalah Allah. Rasuah, mencuri, riba ini hanya usaha sahaja. Boleh kita terima tak? Rasuah, mencuri, riba itu sebagai usaha yang nyata-nyata hukumnya adalah haram. Macam itulah prinsipnya. Jangan gunakan tangkal itu dikatakan sebagai usaha, wafak sebagai
usaha, gantung penyapu di atas pintu sebelum tidur supaya sihir jangan masuk. Apa kaitannya penyapu ini? Malah jangankan penyapu, gantung ayat Quran pun kita katakan bukan itu cara Islam. Sebab Allah kata, "Zainu buyutakum bitilawatil Quran." Hiasi dirimu dengan tilawah Al-Quran, baca Quran. Bukan hiasi rumahmu dengan menggantung ayat-ayat Quran. Mudah-mudahan otai safar otai atau safar otai safar dapat memahami, dan jemaah sekalian yang lain juga dapat manfaat dengan jawapan tadi. Usaha tidak boleh dijadikan sebagai kambing hitam untuk menghalalkan segala-galanya. Dalam Islam ada satu prinsip, matlamat halal, cara pun mesti halal. Adapun prinsip matlamat menghalalkan semua cara, itu adalah prinsip Machiavelli, komunis. Asalkan tujuan kita baik, semua cara boleh. No. Islam bercanggah. Sehingga ada satu istilah, al-ghayah la tubarrirul wasilah. Matlamat tidak menghalalkan cara. Itu prinsip dalam Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum Pak Ustaz, apakah yang perlu dibuat oleh orang yang telah menuntut ilmu budi suci dalam keadaan dia tak tahu itu adalah sihir berdasarkan tanda-tanda yang Ustaz terangkan tadi? Adakah cukup dengan istighfar dan berhenti beramalkan ilmu tersebut? Mohon penjelasan Pak Ustaz. Yes. Ustaz tidak tahu secara pasti budi suci itu apa, tapi kalau orang yang dah belajar mendengar ciri-ciri tadi itu bahawa ada unsur sihir di dalam budi suci, tidak perlu bayar kafarat, dia hendaklah tobat diiringi dengan istighfar, minta ampun pada Allah. Yes, itu cara yang selamat. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Apalagi Nabi SAW bersabda, bagi orang yang bertobat, dia seperti orang yang tidak ada dosa lagi. Allahu Akbar. Begitu cantiknya agama Islam. Allah senantiasa menerima tobat bagi orang yang mau kembali ke pangkuannya. Terakhir, Assalamualaikum Pak Ustaz, adakah setiap sakit yang kita hadapi adalah perbuatan dari diri kita sendiri, akhlak yang tidak baik? Mohon Ustaz jelaskan juga pengertian akidah dan akhlak. Saya keliru. Hadirin dan hadirat, akidah ini asas. Semua kita tahu, akidah tempatnya di hati, keyakinan. Akhlak ini tingkah laku. Dan tingkah laku ini, jadi orang baik ke jadi orang jahat, itu tingkah laku, akhlak. Sebab akhlak ada baik, ada buruk. Dia ada kaitan dengan hati. Akhlak dia adalah cerminan hati. Coba dengar hadis ini. Inna fil jasadi mudghah, idza saluhat saluhal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Di dalam diri manusia ada seketul daging. Yang apabila daging itu elok, maka eloklah seluruh tubuhnya. Bila daging itu, seketul daging itu rosak, maka rosaklah seluruh tubuh. Ala wahyal qalbu. Ketahuilah bahawa seketul daging itulah yang dipanggil dengan hati. Akidah ni tempatnya di hati. Kalau hati baik, kita akan jadi orang baik. Kalau hati tidak elok, maka kita akan jadi orang yang berakhlak tidak elok. Jadi hubungan akhlak dengan akidah sangat erat. Oleh sebab itu, kita tidak nafikan musibah yang menimpa kepada seseorang ada kaitan dengan akhlak yang buruk. Kita tak nafikan. Tetapi tidak semestinya orang yang berakhlak mulia tidak ditimpa musibah.
Buktinya Nabi Muhammad, betul tak? Insan yang paling mulia dari seluruh insan. Mengapa kena sihir juga? Mengapa beliau sakit juga? Mengapa beliau ketika dalam perang Uhud pecah gigi beliau? Musibah juga. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut motif musibah ditimpa oleh Allah kepada seseorang ada 3, bukan 1. Mungkin boleh ditanya nanti lain kali. 3 musibah ni apa Pak Ustaz? Ustaz dah sebutkan beberapa bulan yang lalu. Mungkin lupa. Ada namanya musibatul jaza. Ada namanya musibatul bala. Ada namanya musibatul tarbiyah. Mungkin bukan sekarang kita nak jelaskan. Tolong tanya balik. Khasnya yang bertanya yang terakhir tadi ini, silakan. Dan karena waktu yang sangat mendesak, dah lewat pun 2 jam, Ustaz nak baca sedikit pertanyaan melalui WhatsApp yang Ustaz janji akan Ustaz jawab pagi ini. Pertama, Pak Ustaz, Ustaz baca ringkas saja. Ada Ustaz yang mengajar bahawa ucapan Allah itu hendaklah lam yang di tengah itu berbaris mat. Bukan berbaris di atas saja, tapi ada alif mat. Alif gantung istilah kita. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oleh sebab itu apabila kita membaca Allah dalam salat, maka batal salatnya. Hadirin dan hadirat, jawaban singkat. Perkataan Allah ini, lafzul jalalah, lafaz yang paling agung. Allah, lam yang di tengah itu, Allah. Paling kurang 2 harakat. Allah. Jangan baca Allah. Begitu dalam ilmu tajwid. Tapi sampai mengatakan, orang yang tidak membaca Allah dengan panjang, Allahu Akbar, ketika takbir, Allahu Akbar, batal salatnya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tidak panjang lillahi Rabbil Alamin. Batal salatnya. Di dalam ilmu tajwid, memanglah mesti diraikan. Tapi tidaklah sampai membuat salat orang tersebut batal. Apalagi orang tersebut tidak begitu mahir dalam ilmu tajwid. Beberapa perkara dalam surat Al-Fatihah yang boleh membatalkan salat. Ada. Tapi bukan itu. Umpamanya, dia baca, Siratal ladzina an'amti alaihim. Ti atau tu. Bukan an'amta alaihim. Jalan orang-orang yang engkau telah beri mereka nikmat. An'amta, betul. Kalau an'amti, itu maknanya mendakwa Allah itu perempuan. Ti. Kalau an'am tu, iaitu jalan orang-orang yang aku telah beri mereka nikmat, itu aku, mengaku aku, bukan Allah. Itu batal, kata ulama fiqh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu juga boleh batal kalau huruf ya itu tidak dibaca dengan sabdu. Sebab iyyaka na'budu, bahasa Arab iyyaka ini adalah cahaya matahari. Iyyaka na'budu, cahaya matahari yang aku sembah. Wa iyyaka nasta'in, cahaya matahari yang aku minta pertolongan. Itu confirm. Bukan saja batal, malah syirik hukumnya. Sebabnya bacaan mesti betul. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya pada engkau kami beribadat dan hanya kepada engkau
kami memohon pertolongan. Adapun perkataan Allah yang tidak dipanjangkan bagi ustaz, walaupun itu kurang kena dari sudut tajwid, tapi dia tidaklah sampai membatalkan salat. Apalagi orang tersebut orang yang terlalu awam yang tidak belajar ilmu tajwid. Ustaz tetap berpendapat sebaiknya dibaca Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Panjangkan sedikit. Wallahu a'lam. Berikutnya, dalam kuliah Uday yang lalu, Uday lebih cenderung makmum untuk tidak membaca Al-Fatihah selepas imam membaca kuat Al-Fatihah pada rakaat pertama dan kedua. Salat Maghrib ke salat Isya atau kedua-dua daripada salat subuh atau salat Jumaat ke atau Idul Adha, Idul Fitri. Ustaz lebih cenderung untuk tidak imam membaca Al-Fatihah. Walau bagaimanapun, saya ada juga terbaca bahawa selepas Uday merujuk kepada mufti dari Arab Saudi, membaca Al-Fatihah adalah wajib pada setiap rakaat. Jawabannya begini. Orang yang salat ni ada 3 jenis. Bila salat itu berjamaah, ada namanya imam, ada namanya makmum. Satu lagi, orang yang salat sendirian dipanggil dengan munfarid. Munfarid. Siapa munfarid? Orang yang salat sendirian. Bukan imam, bukan makmum. Sendirian. Nah, terhadap imam dan terhadap salat sendirian, mesti baca Al-Fatihah. Sebab Nabi bersabda, La salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Tetapi makmum lain sedikit hukumnya. Walaupun pada asalnya mesti baca Al-Fatihah. Tapi karena ada hadis Nabi, bacaan imam mewakili bacaan makmum. Jadi imam yang baca kuat itu, dia sudah mewakili bacaan makmum. Ditambah pula ada ayat Quran, wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam, mudah-mudahan kamu mendapat rahmat. Kata ulama tafsir, sama ada dalam salat atau di luar salat, bila awak dengar imam baca, awak diam. Ini dalil orang yang mengatakan bahawa makmum tak payah baca Al-Fatihah bila ada imam yang membaca kuat. 2 rakaat pertama, Maghrib, Isya dan Subuh. Nah, mereka yang mengatakan wajib baca pula berdasarkan keumuman hadis Nabi. Siapa yang tidak baca Fatihah, tidak ada salat baginya. Itu sebabnya Imam Asy-Syafi'i berpendapat hukumnya wajib. Cuma apa yang Ustaz dengar dari Mufti Arab Saudi, Syekh bin Baz, dan Ustaz tulis dalam buku Ustaz, Pedoman Salat. Kata Nabi, pada suatu hari, selesai salat subuh, aku dengar kamu tadi salat sambil membaca dengan gemuruh. Sehingga terganggu bacaanku. Konsentrasi Rasul. Makmum menjawab, benar ya Rasulullah. Ketika Tuhan baca tadi kami baca. Apa kata Nabi? Next time, lain kali, bila aku baca, kamu hendaklah diam. Kecuali surat Al-Fatihah. Ini memberi isyarat surat Al-Fatihah dikecualikan. Walaupun imam sedang baca, kita juga sepatutnya baca. Sebab Nabi buat pengecualian. Kecuali surat Al-Fatihah. Sekedar Al-Fatihah, boleh baca. Walaupun imam sedang baca. Ustaz cenderung pada pendapat ini. Baca Al-Fatihah, walaupun imam di depan membaca Al-Fatihah, dibolehkan. Wallahu a'lam.
Satu lagi pertanyaan. Ibu saya uzur, Pak Ustaz, tapi boleh salat. Ibu saya uzur, tapi masih boleh salat. Hanya dia tidak bergerak untuk uduk, sangat susah. Bolehkah dia himpunkan atau jamak salatnya seperti zuhur dan asar, maghrib dan isya? Hadirin dan hadirat, masalah jamak ini beza dengan qasar. Selain maknanya berbeza, qasar memendekkan salat yang 4 jadi 2. Jamak menghimpunkan 2 salat dalam satu waktu. Itu namanya jamak. Qasar kebolehannya hanya satu saja bila musafir. Tapi jamak ini ada berbagai-bagai sebab membolehkan jamak. Musafir karena takut, karena sakit, dan karena sangat berhajat. Lalu dalam bab sakit, salat boleh, tapi untuk beruduk itu susah sangat. Bagi ustaz, dibolehkan. Dibolehkan kita jamak. Zuhur dengan asar, maghrib dengan isya. Cuma ingat, jamak ada 2 jenis. Bukan maksud ustaz jamak takdim, jamak ta'khir, bukan. Jamak ada 2 istilah. Jamak hakiki dan jamak suri. Jamak hakiki maknanya zuhur dan asar sama ada jamak takdim buat pada waktu zuhur atau jamak takhir kedua-duanya buat pada waktu asar. Itu jamak hakiki. Jamak suri gambarannya seperti jamak, tapi sebenarnya tidak jamak. Kita lakukan pada waktu masing-masing. Cuma salat yang pertama dilakukan pada penghujung waktunya dan salat yang kedua kita lakukan pada awal waktunya. Ustaz ceritakan isteri Rasulullah yang bernama Maimunah. Dia dapat penyakit istihadah. Istihadah ini darah penyakit. Bukan haid, darah bulanan, bukan nifas, darah karena melahirkan anak. Istihadah ini darah penyakit. Maknanya orang tersebut mesti salat. Karena dia darahnya terus-menerus, susah bagi dia untuk ambil uduk. Nabi benarkan dia melakukan salat asar pada penghujung waktu asar. Kalau asar umpamanya masuk jam 4:10 hari ini, dia buat jam 4 zuhurnya. Tak lama kemudian masuk waktu asar, lalu dia lakukan asar pada waktunya, umpamanya jam 4:15. Ini namanya jamak juga, tamaknya jamaknya suri. Suri dah kata surah, picture. Gambarannya macam jamak, tapi dia dilakukan pada waktu masing-masing. Boleh dilakukan kedua-duanya bagi orang yang sakit. Wallahu a'lam. Dan terakhir, maaf, rupanya ada satu lagi yang Ustaz lupa. Ustaz, panjang soalannya, tapi bunyinya macam ini. Berkenaan yang disebut di atas, saya berharap Ustaz beri pendapat, bolehkah tidak dijual beras fidyah atau sedekah atau ditukar dengan barangan lain atau barter trade. Kisahnya macam ini. Markas tahfiz memerlukan bantuan orang ramai dalam bentuk barangan untuk dimakan oleh
anak-anak tahfiz santri. Lalu banyak orang kasih beras, bermacam-macam beras. Banyak orang kasih gula, banyak orang kasih susu, banyak orang kasih macam-macam makanan. Karena yang terhimpun itu lebih daripada keperluan, sedangkan bila disimpan lama, dia boleh rosak. Berulatlah, berkutulah, dan. Timbul pertanyaan, boleh tak dijual, Ustaz? Atau barter trade, ganti dengan barangan lain? Sebab bila disimpan lama, dia jadi rosak. Barter trade, iaitu kalau beras terlalu banyak, kita barter trade dengan barangan lain. Bagi pandangan Ustaz, hukumnya boleh. Bagi pandangan Ustaz, hukumnya boleh. Semua kita tahu, zakat fitrah itu kan pada asalnya makanan. Termasuk pandangan Imam Asy-Syafi'i. Zakat fitrah mesti dengan barang makanan utama, makanan pokok. Tetapi kita cenderung untuk mengambil pandangan Imam Abu Hanifah, boleh dengan duit. Sebab keperluan orang miskin itu bukan hanya beras. Tapi dengan duit boleh kita perbagaikan keperluan kita beli. Jadi mengambil kira pandangan macam itu, bagi pandangan Ustaz, bila markas tahfiz punya banyaknya bergoni-goni barangkali, sedangkan anak-anak makan beras bukan banyak sangat pun, boleh tak barter trade? Dan Ustaz cenderung barter trade ganti dengan barang lain lebih baik daripada diganti dengan duit. Wallahu a'lam. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Rekod kita pada hari ini sampai hampir 2 jam setengah, 2 jam 53 minit. Segala yang baik-baik itu datang daripada Allah, dan segala kesilapan atau kekasaran bahasa itu kekurangan Ustaz sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.